Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mbuya mono kegima omorigereria bw'ensoko, nokwegena kwane buna nigo ogendererete buya, na omogoroba oo nigo ore omotwereru, chinsani ikomi chiabo nomogoroba, chitariki nemerongo ebere na ibere omotienyi omotang'ani bw'omwaka bwe chilifu bibere emerongo ebere na etano na oyomo, na aya namang'ana amayia ase enchera y'obweng'e korwa iga iga Ensoko TV, erieta riane Linet Nyambane. Amayia nigo tokonyachakera korwa ase ekaunti ya Kisii ase egati y'aba MCA korwa ase ebunge y'ekaunti ya Kisii besokire na koemurunganeria eng'ana y'okogesererigwa obogima n'omobisa omonene bw'ekaunti eyio Ase basabire kwenekerigwa, gose kwenekigwa siasa chi'omorembe ngokorekana chire kera aase oyomo obwate omorengo ao ao bw'egesiasa. Gokwana ime y'omobogani oyomo ime y'ecounty ya Kisii, bakoragwa n'omo-MCA bw'eward ya Basi Boitangare Thomas Obare, nigo batebire buna chigari chi'aba-MCA abwo nigo chianyarete koba chigotagorwa amagoro n'eserekari y'ecounty ya Kisii ase omotienyi o ikomi na kabere bw'omwaka oeta Ase batebire buna nigo baagete oroboti ase omo-inspector general bw'abanyanyimbo, korende goika bono iga tibaranyora oboene bwabo. Enkwana eyio nigo yaegwa okoboko n'omo-MCA bw'ewodi ya Nyatieko Amos Mokaya ase basabire abamenyi b'ecounty ya Kisii komosira omorai batagete batari koba na bwoba bonde bwensi ase batebire buna kera omokenya nigo are bw'omosibore bw'ogochora omorai oria aganetie amorae. Leo tumekuja hapa kuongelea mambo ya usalama ambayo imeonekana kukosekana katika jiji letu la Kisii. Pili, tuongelee ambayo yale ambayo yanaendelea kisiasa na ile ambayo inachangia ukosefu wa usalama. Mwaka uliopita Disemba tarehe mbili tukiwa kule eh, kwenye bunge magari yetu yalipasuliwa na vijana ambao walikuwa wametumwa na mkuu wa kaunti uh, yetu ambaye ni Gavana Simba na alikuwa amewaambia vyema kwamba hakuna hatua yoyote ambayo itachukuliwa dhidi yao, na kwa hakika leo hii tunavyoongea, hata baada ya kuandikia waziri wa usalama Bwana Murkomen, tukaandikia PS Bwana Raymond Omolo, tukaandikia mkuu wa askari uh, the IG to the police, hakuna mtu yoyote ambaye ameshikwa na kile kitendo cha kushambulia magari ya wawakilishi wadi. Leo hii juzi ama wiki iliyopita, gavana wetu amekuwa na mikutano kadhaa na vijana wa bodaboda, na ujumbe ni kuwa yeyote ambaye anampinga ama yeyote ambaye haungi mkono serikali ya William Ruto lazima apigwe, lazima atolewe nguo, video ichukuliwe, wamtumie na wape pesa. Sisi tunataka kuuliza bwana waziri Murkomen, kama wakaaji wa Kisii, na umeona katika maredio na runinga ile ukosefu ambao wa usalama ambao uko Kisii. Tunataka kukuuliza waziri, leo hii tuambie kwamba sisi wananchi wa Kisii sheria haitumiki Kisii. Ikiwa utatuambia utatupa hilo jibu kwa sheria itumiki Kisii, tujue sisi vile tutajichunga. If you go to any part of the country, you will find people chanting either one term or two term. But here in Kisii, we've seen some leaders trying to silence leaders who seem to not be speaking from their side of the, the chant, not to speak. For example, early, late last year, late 2025, some of the MCAs decided not to join the governor when he was going to State House. And since then, these MCAs have faced various kinds of intimidation from, from our governor, starting from in terms of budget implementation. There was a time that we were denied some budget allocation for that was coming from fuel levy fund because we didn't go to State House. Recently, like a week ago, in my ward, we were distributing bursary forms. And it's on record that the, the, the minister representing the governor tried to intimidate me. Togotigara gabu ase ekaunti ya Kisii buna enchera eyemo y'okobaikera abaremi naboigo kobasiira anene abaremi baria b'ekemeri g'ekawa. Bono nigo eserekari y'ekaunti ya Kisii inse ye wizara y'oboremi na oy'omoroberi o Nav NAVCPD bono nigo abaremi b'ekawa korwa ase cooperative ya Nyamache baumerana abwo ase bagochia koegwa egrant ye chimilioni isano na ibere ne ye chimilioni chimilioni isano na ibere ne chinuta isano na ibere Echio bagochia gotumeka kogora chimachine chinyia chi'ogosia naboigo gosabora ekawa. Gokwana negetaseni gi'ensoko TV ase egetii kia Nyamache Green Stadium, nigo omogavana aumerana nabaremi abwo ase atebire gose ase omosubati Agnes Ochoti oyio ore omochief officer bw'oboremi ime y'ecounty ya Kisii akwanire buna eserekari y'ecounty ya Kisii nigo ere neganga enene yokobasiira abaremi eri begendereria obogima. Naboigo abaremi korwa ase ensemo eyio nigo baaka mbuya mono ase okonyora omoroberio oyio ase bono batebire buna nigo bagochia gokora omokia omonene ase ensemo y'oboremi anene ase ekawa, amaua, abukato amo nobotugi bwe chiombe. Ero iga rituko eri iga ria rero, omoradi oyo mogosupport chivalue chain chiere ase ensemo ya agriculture, ntobwate ekawa, coffee, ntobwate banana, ritoke, ntobwate avocado, ntobwate chiombe chia amabere, ntobwate na echingoko. Rero iga, etwacha igoro ya ekawa, abaremi mbabwate chikawa ase ensemo ya gusii. Naende twanyorete ng'a ase chifactori chiabo chimashini echire inse chiria chigokora bulbing, chikorusia chigosabora ekawa amasabo, chia reduce the quality of the coffee cherries. Efactory ne ecooperative ya Nyamache ega apply for a grant erinde banyare korosia na goonchoreria obokoreri bore ase ecooperative yabo, bogancheranwa, bono iga etwabaretera milioni saba nukta saba, bache gokorera amagenderero ao ao ase efactory. Eyenene kabisa nokogora epulping machine enyia, yachire gotumeka amache amake, etatagetie efermentation tank, ekorusia amasabo buya, cherries chianekerwa buya, chitari gosareka, chiagenda ase mira. Igo toraiga nyamache ase eng'encho y'ogocha kwa omogabana oito Simba Arati Etaya, ase egasi engiya agenderete konyara koba ogokora mono buna ase amang'ana y'oboremi, ekaawa, naboigo egento nare gochia korigereria mono ng'a are gocha gotosiira namang'ana ye chiombe. Nairaneirie ng'a mbuya mono ase engencho rituko ria rero omogabana achika gocha estadium yaito Nyamache amo na abaremi be chikagwa na abaremi be ching'encho chinyinge. Nare gosaba ng'a mbuya mono omogambi ekiagera egasi ogenderete gotokora ase ecounty yaito ya Kisii nengiya, naende omogambi according ne amaroro ao nabo toroche ng'a noimokie ecounty yaito igoro buya ase engencho ya ebinto buna oboremi obo bwe chikagwa buna gwachire rero, eki oratoe ekeratokonye ase engencho y'ogochia komenterana neki tobwate ase amagenderero, onyore twanyorire chinguru chingiya echiokoira abana baito chisukuru. Enchera ere engiya, oboremi bw'amaoga narora narosie enasari iga aria mache mazuri, enasari eyio y'amaoga, abanto bachete chidageka chinke sana bagaaka bakaira bagachia gosimeka. Naboigo ekagu yaito nyamache iga iga, narorire ekagu echenchetie ekagu yacha ororo, toka nkarora ekagenda. Chisukuru chiaito iga iga buna esukuru yane ya Nyoera, nacha nini obukato yacha ororo, abanto mba mbaire obukato eywo bagachia bagasimeka, ekero agokora igo, aywo namagenderero atagete gotokineria. Korwa ase ekaunti ya Kisii nigo tokwenda goika ase ekaunti ya Nakuru ase egati y'abasae b'ekaunti ya Nakuru korwa ebunge ya Nakuru Town West besokirie na komochia omobunge bw'ensemo eyio omosike Samuel Arama. Abasae abwo bakorawa na Kennedy Lang'at nigo bamochirie omobunge oyio ase batebire nigo abwate obogesaku chingaki chi'okobwatoka chibasari anene ase batebire nigo akounereria egesaku ki'Abakalenjin. Gokwana korwa ase omochie o Nairobi nigo bono barure okoboria gochia ase ekiombe kia NCIC gokora obotuki kobwatekana ne chinkwana echio Arama abwatoka chingaki are kobwatoka chibasari ase amatuko a bwango iga korwa ase ebunge ya Nakuru Town West. Jina naitwa Kennedy Lang'at na kikosi ambacho tumekuja nayo ni kutoka Nakuru Town West. Na tumekuja mapema asubuhi, hata hatujakunywa chai kwa sababu ya malalamishi ambayo tuko nayo. Tuko na tumesikitika sana na matamshi ya kiongozi ambaye ni member of parliament ambaye anaitwa Arama, na tumefika hapa Nairobi asubuhi mapema na tumepeana petition yetu kwenye tume ya NCIC, National Cohesion Integration Commission. Alafu next thing anauliza mzazi ati I wish Kalenjins wangekuwa wananipigia kura vile wananiletea mashida. Hakuna hiyo. Shida si ya kabila moja. Aya, na pesa zile ambazo anaaloketiwa kwa CDF haikuji kwa sababu ya kabila na hajapewa kwa sababu ati alipigiwa kura na watu fulani ama fulani ama fulani ama sehemu fulani. Pesa zile ambazo zinafaa kudistributiwa zinafaa kuwa kwa kila mzazi. Tumesikitishwa kwanza na tunashangaa kwa nini NCIC, video hiyo imesambaa Kenya mzima, lakini NCIC haijatake any action. So hatujaona wakiongea. Tunasikia juzi wakiwa kwa TV wanaongelea ati sijui siku hizi ati sijui 207 ati na saa hii ati kuna changes in the way communication imekuwa ati saa hii watu mtandao sijui nini nini, tumeona kwa TV na hawajaongelea hiyo issue, na mtu ameongea vibaya. Askari wetu hatujaona mtu akishikwa kwa sababu ya kuzungumza mambo kama hayo. So yeye akimaliza mwingine kiongozi wa Wakalenjin naye aongee aseme sisi Wakalenjin pesa yetu ndio hii, so tupewe CDF kulingana na kabila. Si haifai. So kila kabila haiwezi kuwa inatoa, kila kabila haiwezi kuwa inapewa pesa kulingana na kabila yake. Sasa nyinyi mko wangapi? Ati nyinyi yeye sijui mlipigia nani kura? Ati nyinyi mnatoka Mlima, CDF yenu ni kiasi. Sisi wote ni Wakenya. Gosika bosio, omorai bw'ense ya Kenya omosike William Ruto nigo aenekire buna oborai obobe bw'amatuko amaega nabo bwagerire ense ya Kenya koirana magega ase ensemo ya magenderero. Gokwana ase ensemo ya Meru omobaso bw'erituko ria rero nigo Ruto aenekire buna eganga yaye enene nokoyonchoreria ense ya Kenya na goikerana amarora aye y'ekerero na koba buna chinse chinde anene buna ense eri ya Singapore. Tuko na program kubwa. We are rolling out our infrastructure program. Mimi nimewaeleza Wakenya, Kenya hii imechelewa kwa sababu ya uongozi. Problem sio wananchi, problem sio vijana, problem sio pesa, problem ni uongozi. That's the problem. Once we sort out leadership, then Kenya is going to be a first world country. And I want to promise you, by God's grace, nchi hii tutaibadilisha in our lifetime. Eh? Nyie mnanielewa? Hii nchi tutaibadilisha in our lifetime. This week, si niliwaambia tuko na program ya 5 trillion. Mlisikia hiyo story ya 5 trillion ya kutengeneza Kenya, kuondoa Kenya from first world to from third world to first world. Mulisikia hiyo story? Eh? Mulisikia? Ati wapi? Ati hiyo ya Singapore mulisikia? Hiyo safari tayari imeanza. This week, this week, mnanisikia? This week tulikuwa pale capital markets. We have gone to the capital market using the Kenya Pipeline IPO. We are going to raise 120 billion in the next one month. Hiyo 120 billion tume raise. We are going to leverage on that 110 billion to raise 1.2 trillion. Sikizeni bwana. Nyie mnanielewa? Yes. Na ndani ya miezi miwili ingine inayokuja tutakuwa tena pale kwa capital markets. We are going to raise another $2 billion. Yaani pesa ya Kenya shilingi bilioni mia mbili sitini. In the next 3 months we will have in our custody 350 billion Kenya shillings. We will leverage on it and we are going to raise between 3.5 and 4 trillion shillings ya kutengeneza projects zile zote mimi ninasema. Chingaki echi echio omokonyi bw'omorai bw'ense Professor Kithure Kindiki na omorai bw'abange ase ebunge enene Kimani Ichung'wa abwo baikerana ase omoroberio bw'okobwatoka chibesa onyota ecounty ya Meru nigo bono batogirie omorai bw'ense ase okoreta omoroberio oyio ase batebire buna nigo ogokonya abasae bonsi gwanchereria konde gwensi gotaiyo. Your Excellency, huu mradi haubagui. Huu mradi sio lazima ujue chief ama MCA ama mbunge, ni wewe na simu yako, na hakuna mapendeleo. Na huu mradi sio mradi wa siasa, huu ni mradi wa serikali wa kusaidia vijana wa Kenya, sio mradi wa siasa. Mambo ya siasa, siku ya kampeni itafika, kila kiongozi asimame na kazi yake, lakini kwa sasa jukumu ya serikali ni kusaidia vijana, kuwaweka nguvu, kwa sababu sasa lazima tujenge uchumi wa nyumba after the foundation has been laid in the last 3 years on macroeconomic stability, tackling inflation and other macroeconomic factors. Right now we are dealing with empowering households. Macroeconomic issues. And now, today, through this program of Nyota, we can see you addressing the microeconomy of our country by addressing the needs of these youth and entrepreneurs, youthful entrepreneurs of our nation. And Your Excellency, hii program wakati iliitwa Nyota, na nyota ni star kwa Kiswahili. Hawa ndio nyota ambao wataangaza uchumi wetu wa kitaifa siku zijazo. That this, Your Excellency, are the stars of our economic growth today and in the future. And I want to take this opportunity to wish you well. As mumeambiwa na PS Susan Mangeni, pesa ambazo mtapata siku ya leo ni pesa ambazo kwa njia kubwa zitaweza kubadili maisha yenyu, and we are hopeful ya kuwa siku zijazo nyinyi tu hamtakuwa wafanyi biashara mashuhuri, mtakuwa pia ni waajiri ambao mnaajiri vijana wengine wetu wa taifa, ili tushirikiane na nyinyi pamoja kwa kazi ya ujenzi wa taifa. Na kuruga bwase kaunti ya Meru no tugukorera amaiya yechinsa 10 chia bono mogoroba kwa niaba ya bari bene kibuna chibiche chiga amariogi naboigo kugikirari ase enchera ero y'obwekerano Felistas Kabende na Barnabas Ondare na Brian Achaka nigo ngokwirera ribageri gugwakira mbuya mono sana naboigo gukuganeria ogende gutwara oborigererio buya inyorang'a nabo okogenda kobwatia emeroberi yaito gwetera ase emitandao ya ekerero tonyore buna Ensoko TV, Facebook, YouTube naboigo chinsemo chionsi chia ekerero nainche nabo okonyoa buna Linet Nyambane nakuganeria otware omogoroba omuya.